tikatikong eno ya marekelo a Soweto batho ba le 10 ba tlhokofetse ka ntlha ya go gatana. Baagi ba selegae ba thologetse fano ba thuba le go utswa sengwe le sengwe se se utswegang. Nokuthula Maziboko o tlhokafaletswe ke mmagwe. She actually took her last breath la ezandleni zami. A re mmagwe o tlhokafaletse mo diatleng tsa gagwe mme o retelelwa ke go lebala letsatsi leo. Keletso ya gagwe ke gore e ka re letsatsi leo le ka phimolwa. Like ngathi ngadelethwa ingabi khona lelanga leli. Ngwaga morago ga dikhuduego Maziboko o supa puso ka monwana. Ngabe yonke lento ayizange bakhona. A re puso ke yona e rwala maikarabelo a seno. A re ga batho ba ka bo bana le ditiro se ka bo se sa diragala. Bontsi ba batho ga bana ditiro. Le fa baagi ba thusitse ka letsholo la go phepafatsa matsatsinyana morago ga go thubiwa, tatlhegelo ya bona e santse ba utlwisa botlhoko. Go bonala botshelo bo boela kwa setlwaeding ka iketlo, fela go na le poifo ya gore dikhuduego tsa ngwagola ka Phukwi di ka ipoeletsa gape.